Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Mari pesikap pusuh peratenta guna bengketi liturgi kebaktin Minggu bas tanggal 16 Januari 2022. Si pemena lebe, sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 306 ayat si pemena. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo enggo i-share i bas WA grup jemaat, lit piga-piga penekanen i bas momota si pemena lebe. I bas wari si sendah ilakoken open house keluarga Pendeta Maslan Sitepu, ibenaken kari jam 10.30 i Holis. E maka si peduaken, i bas wari si sendah seh ngasa tanggal 22 ilakoken kari kebaktian Pekan Penatalayanen, wari pemena kari i klasis nari ras wari terakhir. Wari si peduaken ras kari si pelimaken, peenemken kari, enda kari sektor 1 seh sektor 5. E maka si peteluken kari i bas wari si sendah, ilakoken pengelantiken pengurus Mamre sektor periode 2020 seh 2025. Si peempatken sakit opnam, turang seninata Nande Kevin Bangun i bas tanggal 11 Januari 2022 irawat i Rumah Sakit Immanuel janah gundari enggo mulih ku rumah. Si peduaken, turang seninanta Nande Enges Surbakti i bas tanggal 15 Januari 2022 irawat i Rumah Sakit Cibabat i ruang VIP 22011. Si peteluken, turang seninanta Naras Justin Ketaren sektor 4, i bas tanggal 15 Januari 2022, irawat i Rumah Sakit Immanuel, ruang Alkema lantai 8, kamar 809. E maka man banta kari si lit bas gereja enda, kari ilakoken telu kali kolekte, si pemena ras si peduaken kari enda ibuat oleh petugas kolekte, maka si peteluken kari ku depan kita naruhkenca. Enda momo man banta kerina. Turang ras senina, Dibata nepa doni enda ras kerina isina alu dem kiniulin. Kemulian Tuhan ersinalsal i babo kerina tinepaNa. IpehagaNa kita alu nepa kita tudu ras tempasNa. Jenari idiloNa kita jadi temanNa pekena-kena doni enda. Jaga kiniulin ras kemulianNa subuk i bas dirinta, bage pe i bas kerina tinepa. Arah kebaktin enda, ate Dibata mpersingeti kita, ulihi kerna kiniulin Dibata si enggo ituduhkenNa i bas kerina tinepaNa. Mari dage kita mpesikap ukurta ngadap man Dibata. Asa bancina perpulungen ipindoken tedis. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 306 ayat si peempatken. Mari si Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si mpemedarui tinepaNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi manusia guna njagai isi doni. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Invocatio. Kenca bage itatap Dibata, janah idahNa maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. Kejadin 1 ayat 31a. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji tole Tuhan, alu rende radu ras ngendeken Kitab Ende-enden 260 ayat si pemena saja. Alu mehamat perpulungen banci kam kundul. Pujin kerna kemulian Tuhan. Marilah sipuji Tuhan i bas kiniulinNa man banta. Nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. Ipuji kami Kam, Tuhan. Kam enggo nepa doni enda seh kal ulina. IberekenNdu taneh si mehuli ingan kami erdahin, dingen ingan kami ndatken pasu-pasuNdu. IlitkenNdu kerangen meratah ras lau si meciho, gelah kami mejuah-juah. IbahanNdu deleng-deleng si meganjang, si ngingetken kami kerna kuasa ras kemulianNdu. Terpujilah Kam, Tuhan, arah kerina tinepaNdu. Mari sipuji tole Tuhan alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 2 ayat bagian si pemena saja. O Tuhan, Kinata kegeluhen manusia i tengah-tengah doni si itepa Dibata. Dibata mereken tanggung jawab guna ngusahai doni, gelah manusia nggeluh alu mehuli radu ras tinepa si deban. Arah kiniulin e me teridah kemulian Dibata. Kai ndia si enggo sibahan i bas tanggung jawab si enggo ibereken Dibata man banta? Mari masuk kita ku bas paksa teneng. I bas paksa enda marilah kita mungkuk i adep-adepen Dibata, ngakuken kerina kelepakenta ras kinilangasupenta guna njagai ras pekena-kena doni enda. O Tuhan, ngaku kami kerna dosa ras kelepaken kami. Enggo reh cedana doni enda erkiteken kelepaken kami. Megati kami la ngasup melasken ras ndalanken sura-suraNdu, seh maka reh cedana doni enda i lebe-lebe mata kami. Alemilah kami, o Tuhan. Mari dage sisehken tole pingko-pingkota man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden 436 ayat si pemena ras si peduaken. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kugejap mbue dosaku, meluat nari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Aku ingat salah dosangku, kugejap salah lepakku. Dosa nge lalap perbahanenku. Kulakoken si la ngena atendu. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Alu mehamat asa bantinya perpulungen ipindo tedis. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, si ngakuken dosanta. Aku me Dibata si nepa doni enda alu kemulianKu. Aku setia man bandu, perkeleng ateKu tetap rasa lalap. Amin gia kam rusur ndabuh i bas dosa, keleng ateKu la urak man bandu. Tetap Kupercayaken doni enda man bandu, Kualemi dosandu, janah Kubereken kengasupen man bandu guna njagai doni enda. Ernalemlah man bangKu, sebab Aku me ulu gegehndu. I bas kita enggo ngaloken padanna, mari sipuji ka Tuhan, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 321, ayat si pemena ras peteluken. Banci kam kundul. Seh me kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas 1 Korinti 12 ayat 1 seh 11, enda bacaken kami secara tunggal. 1 Korinti 12 ayat 1 seh 11, bagenda Kata Dibata. O senina-senina, la ateku la ietehndu kerna pemere-pemere si rehna i bas Kesah Si Badia nari. Ietehndu maka asum kam perbegu denga, tah kuga gia deba carana, tapi si e kerina mabai kam gelah papak, maka nembah man berhala-berhala si pekap. Arus ietehndu maka labo lit ise pe si ngataken, "Kena sumpahlah Jesus," adi alu penjemba Kesah Si Badia. Bage pe labo lit kalak si ngasup ngakuken, "Jesus Tuhan kap," adi la alu penjemba Kesah Si Badia. Erbage-bage pemere Kesah, tapi sada Kesah si merekenca e. Erbage-bage dahin guna mereken penampat, tapi sada nge Tuhan si mada dahin e. Erbage-bage dahin si man dahin, tapi sada nge Dibata si mada dahin e. E me si mereken kengasupen man kerina kalak guna ndahiken dahin e si khusus. Guna kerinana, ulangi kami, guna kerinana nge maka man banta sekalak-sekalak ibereken pemere si ncidahken maka Kesah erdahin kap. Kesah e mereken man sekalak jelma sada berita si mbages pengertinna. Sedangken man kalak si deban, Kesah si sada e ka mereken berita si dem alu pemeteh. Kesah e ka nge si mereken kiniteken man kalak si deban, janah man kalak si deban ka pemere si khusus guna pepalem kalak si penakiten. Man kalak si deban ibereken Kesah kengasupen guna ngelakoken perbahanen si ngelebihi kuasa manusia. Man si debanna ernubuat, janah man si debanna iberekenna kengasupen guna meteh ntah kin sada-sada pemere i bas Kesah Si Badia nari tah lang. Man kalak si deban iberekenna kengasupen ngerana i bas erbage-bage cakap, janah man si debanna ka iberekenNa kengasupen guna nuriken antusen cakap Kesah e. Tapi kerina si enda, Kesah si sada e ndahikenca kerinana, maka sekalak-sekalak iberekenNa pemere si pelain-lain rikutken sura-sura Kesah e. Terjeng jenda Kata Dibata, si seh man banta i bas pagi enda, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Dibata Bapa si Mada Kuasa, si dem alu kiniulin, ngataken bujur kami, Tuhan, i bas erbage-bage perdalinen kegeluhen kami si tetap lit i bas pasu-pasuNdu, si tetap lit i bas keleng ateNdu. I bas kami ngataken bujur, Bapa, enggo kami sikap kerina anak-anakNdu. I bas ingan kami sekalak-sekalak, lako ersembah, lako ngataken bujur dingen lako ersikap ngaloken pasu-pasuNdu. I bas gegeh, i bas kuasa, i bas pengertin, i bas pemeteh, kerna sura-suraNdu nandangi kegeluhen kami. KuasaiNdu kami alu KesahNdu si Badia, dingen babai kami, Bapa, gelah malem ate kami bas wari si sendah pe. I bas Kristus Yesus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas Kitab Masmur 36 ayat 6 seh ku bas ayat 11. Kitab Masmur 36 ayat 6 seh ku bas ayat 11, enda kari siogeken alu responsoria. Iogeken kami kari ayat si genep. Kam kari kerina perpulungen ni Tuhan, ngogekenca ayatna si ganjil. Masmur 36 ayat 6 seh ku bas ayat 11. Ibenaken kami i bas ayat si genep nari. Kiniulin Tuhan. O Tuhan, keleng ateNdu seh ku langit, kesetianNdu seh ku awang-awang. O Tuhan, andiko ergana keleng ateNdu si tetap e, ikawaliNdu kami i teruh kabengNdu. Besur kami man pangan si isikapkenNdu riba-iba, ibereNdu kami minem i bas lau belinNdu si malem. Kam kap ulu kegeluhen, i bas sinalsalNdu idah kami terang. Man kalak si nandai Kam tetap ikelengiNdu, dingen iberekenNdu kiniulinNdu man kalak bujur. Terjeng jenda kata enda, Syalom man banta kerina. Selamat wari Minggu. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, temanta sendah nina, "Kiniulin Dibata tangkas i bas tinepaNa." Kiniulin Dibata tangkas i bas tinepaNa. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, tentuna i bas kita ndalani wari-wari kegeluhenta, melala hal-hal si alami kita si terjadi man banta. I bas melala hal-hal si terjadi man banta ndai, banci saja kerina si terjadi e jadi hal-hal si biasa, jadi hal-hal si biasa-biasa saja bas kegeluhenta. Ntabeh pertunduhta nderbi nai pe biasa saja siakap. Banci ka pe i bas kegeluhenta ndai, lit kita bas sehat, lit bas kita mejuah-juah. Lawes kita erdahin, mulih erdahin nari, lawes anakta sekolah, lit kerina i bas selamat, lit kerina bas selamat. E pe siakap banci saja hal-hal yang lumrah. Hal-hal yang lumrah. Bage ka pe banci rusur jadi bas kegeluhenta. Naik pangkatta, naik jabatenta, reh ulina usahanta. E pe siakap kadang-kadang suatu hal yang, ya, bage ka kin ia terjadi. Atau pe banci saja ka lit bas kegeluhenta ndai. Kita ganteng, kam cantik, ras kai si debanna kerina. E pe banci saja siakap hal-hal yang lumrah, yang biasa-biasa saja. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata seh man banta i bas wari enda, bas minggu enda, enda mau mengingatkan kita, mau mengingatkan kita, maka hal-hal si anggap kita biasa ndai, ternyata itu bukan hal yang biasa, tapi itu hal yang luar biasa. Engkai maka itu hal yang luar biasa? Perban kerinana e banci jadi bas kegeluhenta, pelin-pelin perban kiniulin Dibata. Pelin-pelin perban kiniulin Dibata. Kerna kebaikan Allah, maka kegeluhenta enda ndai lit i bas sehat mejuah-juah ras kai si debanna kerina. Aku rukur-rukur aku bagenda ya. Adi sioge kitab Keluaren, adi sioge kitab Keluaren, dakam Dibata banci menggerakken labang, banci menggerakken labang sanga tulah-tulah i Mesir. Dakam banci gerakkenna labang erbanca ceda kerina hal-hal si lit di sekitar Mesir. Banci ka gerakkenna katak. Banci ka gerakkenna katak. Bage ka pe bas peristiwa perdalanen bangsa Israel Mesir nari ku taneh Kanaan, banci ka gerakkenna leto. Banci ka gerakkenna leto, maka jadi man pangan kalak ndai kerinana. Tapi kerina e kita bas kegeluhenta banci erdalan lit i bas sehat ras mejuah-juah ning kami ndai. Tentuna enda pelin-pelin kerna kemulian, kerna kiniulin Dibata. Sebab adi gelgel Dibata banci menggerakken labang, Dibata banci menggerakken katak, Dibata banci menggerakken leto. Kuakap gundari pe Dibata banci ka menggerakken rengit, daga mege ka ia. Rengit kerina, reh kera banna rengit ban banta kerina, enggo bendol-bendol kita kerina banna. Daga banci saja bage. Tapi la bage ban Dibata. Ertina mehuli kal Dibata i bas kegeluhenta. Maka semua yang terjadi dalam kehidupan kita adalah karena kiniulin Tuhan. E maka Zakaria 4 ayat 6 katakenna, "Bukan dengan keperkasaan dan bukan dengan kekuatan, melainkan dengan Roh-Ku," firman Tuhan semesta alam. E maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, minggu enda kita iajuk, kita iajuk guna banci ngidah mulihi, ngidah mulihi, mbabai kegeluhenta mulihi. Uga kita banci nggejapken, uga kita banci nggejapken belinna, bagesna, belangna keleng ate Dibata, kiniulin Dibata i bas kegeluhenta sekalak-sekalak. Ibabai pemasmur kita nina ndai ngatakenca maka nina, "O Tuhan, keleng ateNdu seh ku langit. Keleng ateNdu seh ku langit." Mungkin adi sibaca, "O Tuhan, keleng ateNdu seh ku langit," oh, bage-bage kepeken ngenca ateta. Tapi sungguh hebat pemasmur, mempergunaken kai enda, alam enda, kosmik enda, guna ncidahken, guna nuriken, guna njelasken keleng ate Dibata man banta. Guna njelasken keleng Dibata, "O Tuhan, keleng ateNdu seh ku langit." Adi sinin bas kamus, langit e ertina ruang yang luas, yang terbentang di atas bumi, tempat beradanya bulan, bintang, matahari, dan planet-planet lainnya. E langit, e langit. Janah Langit ningen ndai, i bas ikataken ndai mela lit je bintang, lit je bulan, lit je matawari, lit je planet-planet si deban. Sada saja matawari nina, matawari nina, e diameterna sekitar 1.039 kilometer. 1 juta, ya, hampir 1 juta, gua gelarna, 1 juta 40 kilometer. Diameterna, garis tengahna. Berarti sekitar matawari saja 2 juta, ya, banci 2 juta 100 kilometer galang. E sada, e sada. Janah iperkiraken nina, iperkiraken nina, lit 200 sampai 400 miliar bintang si bagi matawari ndai. Bage ka pe bas galaksi Bima Sakti enda nina, lit ka 100 ntah seh 200 miliar galaksi. E ngatakenca adi keleng atendu seh ku langit, uga akapndu ningen ngukursa ah ndai kerina? Uga ningen nibarisa kai si lit ikataken i bas langit ndai? E maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, e ngatakenca man banta bahwa bagem keleng ate Dibata e la tersibari, la terukur, uga belinna, uga belinna. Jadi perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, e i bas keleng ate Dibata seh ku langit, kesetianndu seh ku awang-awang. Bage pe kebenarenndu seri ganjangna ras deleng. Deleng igambarken sada, gua gelarna, sada keadaan yang kokoh, paguh, la terundu. La terundu. E maka keleng kebenaren Dibata seri bagi deleng ndai, kai pe la banci mengobahsa. Lang adi keadilen tada kam, enda iterjemahken ku keadilen kap. Adi keadilen manusia da kam gampang kal ngobahsa. Gampang kal ngobahsa. Oh, bere-bere, aku mama mandu. Ue, kari kataken sidah la mehuli ya, nina saja. Ue ma nina da kam bage, ue ma nina. Dalam arti kata, dalam menghamati mama banci terjadi ketidakadilan. Tapi man Dibata, kai pe la terundu kebenarenna, kai pe la terundu keadilenna ndai. E maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, tentuna enda em gambaren pemasmur, em keyakinen pemasmur nandangi Dibata. E maka i bas em keyakinen pemasmur man nandangi Dibata ndai, maka nina pemasmur, "O Tuhan, andiko regana keleng atendu si tetap e." Pemasmur melihat adi bage kin keleng Dibata e cukup meherga, cukup meherga, janah la terjeng cukup meherga ngenca, tapi e pe iergai, e pe iergai. Andiko regana keleng atendu si tetap. Perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, enda tentuna jadi hal si perlu ka sirenungken bages-bages bas kegeluhenta. I bas kai si terjadi man banta ndai, i bas keleng ate Dibata, i bas kiniulin Dibata si bage belinna, si bage bagesna, si bage belangna, si la tersibari ndai. Adi pemasmur ngidah maka nina, "O Tuhan, andiko regana keleng atendu." Mari kita ngergaken keleng ate Dibata si lit bas kegeluhenta. Mari kita ngergaken keleng ate Dibata. Lang keleng ate Dibata luar biasa kal, luar biasa kal. Lit sekalak si ngenen-ngenen pesawat, lit sekalak si ngenen-ngenen pesawat terbang. Dekam ngenen-ngenen pesawat terbang ia. E maka nina bage ku langit, lewat perik. Agama lewat perik, e maka pas ka kal jamna perik ah ndai ku kamar mandi. Bek nina naktak je bes tama ku igungne, pas kal bas igungne. E maka pas kal bas igungne, datehndu kai nina si kena, apa, perik ndai. Haleluya, puji Tuhan. Haleluya, puji Tuhan. Mehuli kal Dibata. Adil kal Dibata nina. E maka reh temanna idahna ndai cirem-cirem ia, "Anak kah enggo ka pe kena haleluya naka," nina bage bas ukurna. Maka sungkunna, "Uga maka haleluya nindu nak, puji Tuhan nindu nak," nina. Cuba min nak, em ulina Dibata, em keleng ate Dibata man banta kerina. E maka la banna banci kabang gajah nina. Cuba min dakndu kabang gajah, gajah kabang. Engka pas ka ia lewat bas datas te. Bagi perik ndai kabanna, kam banci kita pingsan. Banci kita tanem adi gajah kabang, kam bage ka ia. Kepeken ulina Dibata. Bage nina kalak si ndatken kejadin si bage ndai. E maka, perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, enda banci sidah kiniulin Dibata tangkas i bas tinepana. Daud ngergaken keleng ate Dibata, e maka ibabaina kegeluhenna seh maka kiniulin Dibata ndai teridah i bas dirina. Uga teridah i bas dirina, maka Daud ngasup ngidah, maka kepeken i bas kiniulin Dibata si la ersibar ndai. Maka nina Daud, "Kam kap si ngkawali aku," ertina ikawalindu kami i teruh kabengndu. Ikawalindu kami i teruh kabengndu, ertina adi, gua gelar, ikawalindu kami i teruh kabengndu, e menggambarken sada kenyamanen, e menggambarken sada keamanen. Maka enda atena ngatakenca man banta, mari dalam menjalani kehidupan, i bas si eteh kiniulin Dibata ndai, uga kita banci merasa hidupta enda nyaman, aman di dalam naungan Tuhan. Sebab bagi kabeng, bagem Dibata e melindungi kita i bas gedang-gedang geluhta, i bas gedang-gedang geluhta. Perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, ertina ngatakenca man banta maka setiap anak-anak Tuhan, setiap tinepa Dibata, termasuk kita, termasuk kita, mari sicidahken, sirgai keleng ate Dibata ndai. Alu sicidahken kegeluhen si dem alu semangat, dem alu semangat. Kuakap singet denga khotbah kami bas minggu-minggu si lepas. Mari kita pensiun dalam mengeluh. Nah, mage ka ia. Mari kita pensiun dalam mengeluh. Karena ternyata bagi singet bas kata Dibata si man banta enda, ikataken ndai, "Ikawalindu kami i teruh kabengndu. Besur kami man pangan si sikapkenndu riba-iba. Iberekenndu kami minem i bas lau belinndu si malem. Kam kap ulu kegeluhen. Kam kap ulu kegeluhen." E dage, perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, adi enda sitagangi, adi enda sijemak ku bas kegeluhenta, adi enda sijemak ku bas kegeluhenta, maka adi kiniulin Dibata nina ndai, bage ka pe bas invokasionta ndai, kenca bage tatap Dibata janah idahna maka kerina si enggo ijadikenna tuhu-tuhu mehuli, enda mbabai kita lebe bagenda. Sada, mari kita anak-anak Tuhan berjuang, berjuang melakukan hal-hal si banci mbabai kita ku bas perbaikan diri. E maka kerina jemaat Tuhan Bandung Barat, Purwakerta, reh ulina i bas tahun 2022 enda, ma amin ninta. Reh ulina. Perban engkai maka reh ulina? Sebab sirgai kiniulin Dibata. E maka i bas kita pe teridah kiniulin Dibata. Puji Tuhan, da kam wari enda pelantiken Mamre sektor. Mamre juga ditantang, Mamre juga ditantang. Maka i bas tahun 2022 enda, Mamre pe reh ulina. Sebab kerina kita ngejapken kiniulin Dibata, janah kiniulin Dibata e terpancar, teridah, ersinalsal i bas kita kerinana. Ersinalsal bas kita kerinana. E maka tahun 2022, Mamre pe enggo mehuli-mehuli kerina. Sada pe lanai lit si gutul. Ma bage, amin? Iya, sada pe lanai lit si gutul-gutul, enggo mehuli kerina. Lit kuidah si tau, gua nge, la ia tek Mamre. Iya. Nyatakan kepada mereka bahwa Anda bisa. Agak bage ka ia, nyatakan kepada, sebab disangsiken ne, disangsiken ne. E maka seterusna, tentuna gerejanta GBKP kari melulu jadi bahan pekan penatalayanenta. Uga kita banci jadi teman Dibata merawat tinepana, merawat tinepana i tengah-tengah doni enda. Jadi bas kita merawat tinepana ndai, la terjeng bas kita ngenca teridah kiniulin Dibata. Tapi bas lingkungenta pe teridah kiniulin Dibata. Bas halaman rumahta pe teridah kiniulin Dibata. Bas asuh-asuhenta pe teridah kiniulin Dibata. Bas kerina si lit bas sekitar kita ndai teridah kiniulin Dibata, e maka i bas teridah kiniulin Dibata ndai, tangkas man kalak si deban, tangkas man banta, bahwa itulah, adi bas 1 Korinti ndai si oge kita ndai, itulah karunia si ibereken Dibata man anak-anakNa. Si ibereken Dibata man anak-anakNa. Jadi, kiniulin ndai tangkas i bas kita, kiniulin ndai tangkas i bas lingkungenta, kiniulin ndai tangkas i bas sekitarta, i bas kai si lit i bas kita, bas kegeluhenta. E jadi perjuangan, e jadi perjuangan, e jadi sada pertotonta, e jadi sada pertotonta. Janah i bas e jadi sada pertotonta ndai. Maka nina pemasmur, maka nina pemasmur, "Kam kap ulu kegeluhen. Kam kap ulu kegeluhen. I bas Kam kap ulu kegeluhen, i bas sinalsalndu idah kami terang. Kam ulu kegeluhen, i bas sinalsalndu idah kami terang." E ngatakenca man banta, i bas kita ndalani wari-wari bas tahun 2022 enda, Tuhan menjamin, Tuhan menjamin kegeluhenta, janah i bas Ia menjamin kegeluhenta ndai, sinalsal terang, e tentuna jadi sada pengidah man banta bahwa ada tuntunan Tuhan uga kita ndalani wari-wari kegeluhen. Adi siban Tuhan e em ulu kegeluhenta. Ada tuntunan Tuhan. E maka man pengurus Mamre sektor si ilantik kari, yakin dan percayalah, ada terang, ada tuntunan Tuhan. Uga kam banci ndahiken dahinndu. Uga kam banci ndahiken pelayanenndu. Uga kam banci njadiken, adi istilah kami rusur da kam, Mamre semakin bersinar. Mamre semakin bersinar. I bas ipake Dibata kam jadi alatna i bas kepengurusen sektor. Dage perpulungen si nilin Tuhan Yesus Kristus, enda me kata Dibata si banci ituriken kami, si banci ibagiken kami man banta kerina. Janah Dibata si masu-masu kita kerina seh maka kiniulin Dibata tuhu-tuhu tangkas i bas kita kerina, bage pe ras sekitarta ras lingkungenta. I bas Kristus Yesus enda isehken kami alu bage amin, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu enggo seh man kami. Megati kami anak-anakNdu ngidah maka keleng ateNdu e ndauh i bas kami nari. KiniulinNdu e megati la engkenai kegeluhen kami. Enda kami Bapa, tuhu igejapken kami maka Kam kap Dibata si mehuli, si tetap ncidahken kiniulinNdu man kami kerina. E maka pengasup kami uga ngergaken kiniulinNdu e. Arah kerina cara si banci ilakoken kami tengah-tengah doni enda. Arah kami nggeluhken kegeluhen kami, arah kami ndahiken dahin kami, arah kami merawat lingkungen kami. Bahan dage Bapa maka banci tuhu-tuhu kiniulin Dibata tangkas i bas kerina hal si lit i tengah-tengah doni enda. I bas Kristus Yesus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari asa bancina ras kita kerina tedis. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta man Dibata, ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, Tubidur si nguda-nguda nari, si so keliamen, terlar si si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul ka kam kerina. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, nina Kata Dibata si jadi palas bas kita ngendeskenca, "Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata sebab Ia ersura-sura gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus. Janah gelah kita kalak si pemena, erpengarapen man Kristus nggeluh tama pujin man kemulian Dibata." Erpalas ku bas kata enda sisehken persembahenta, radu ras si e sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 385. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari ras-ras kita ersikap nikapken pusuh peratenta, lako bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaatta. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, kami tetap ernalem ras erpengendes man baNdu, sebab tek kami mehuli Kam, Tuhan. I bas kami erpengendes ras ernalem man bandu i bas paksa enda, tole kami ngendesken diri kami, ngendesken jabu kami, pendahin usaha kami, ku bas pemasu-masuNdu. Seh maka Bapa, kami anak-anakNdu lalap ngidah dingen ngejapken pasu-pasuNdu e tetap nemani bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, bere dage maka banci kami tetap ngasup nggeluhken kegeluhen kami lit i bas kemalemen ate, keriahen, dame sejahtera si rehna bas Kam nari, e jadi bagin i bas kegeluhen kami. Bapa, erpengendes ernalem kami, maka tek kami tanNdu si melias campur tan ku bas kegeluhen kami kerina anak-anakNdu bas jabu kami sekalak-sekalak. Seh maka bas jabu kami pe, kami kerina anak-anakNdu ndatken kemalemen ate. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami, kami banci beribadah bas wari enda. Dingen pasu-pasuNdu erbahanca ertambahna semangat kami bas kami ndalani kegeluhen. Sebab tanNdu si melias, si negu-negu, si jaga kawali kami, dingen si menyediaken kerina kai si iperluken kami. Bapa, tetap dage semangat i bas kami ndalani kegeluhen e lit i bas kami, sebab Kam Dibata si erdahin i bas kami. Bapa si ni Surga, bage ka pe bas paksa enda, ras-ras kami ertoto kerna persembahen si nggo iendesken kami. I bas keleng ateNdu kami ndahiken dahin kami. I bas liasNdu i je kami ndatken rejeki. Malem ate kami, Bapa, isehken kami sada persembahen ku adepenNdu, pasu-pasu. Dingen pasu-pasu pe keri si tading bas kami. Bereken gegeh, kesehaten, kejuah-juahen man kami anak-anakNdu kerina. Seh maka Bapa, kerina kiniulin si enggo isikapkenNdu guna jadi bagin kegeluhen kami, ngasup kami ngalokenca bas wari-wari si reh enda. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ras-ras kami ertoto kerna open house si ilakoken i bas wari enda. Pasu-pasu, bahan enda jadi sada hal si erbahanca persekutuan kami erat, seh maka ras si ka pe Bapa terpuji Kam. Bas pasu-pasuNdu Tuhan, open house enda pe erdalan alu mehuli, jadi keriahen, jadi kemalemen ate man kami. Bage ka pe Bapa, bengket me kami ku bas pekan penatalayanen mulai i bas kari berngi. Bapa, i bas si e pasu-pasuNdu kami kerina, bereken gegeh, bereken semangat, bahan dage Bapa maka banci malem ate kami, dingen banci pe iatanken kami diri kami ikut i bas pekan penatalayanen enda. Bage ka pe Bapa, kentisik nari ilakoken me pelantiken nandangi anak-anakNdu si enggo ipercayakenNdu jadi pengurus Mamre sektor, bage pe pelantiken pergantin pengurus Mamre Runggun. Bapa, ertoto kami maka kerina anak-anakNdu si enggo ipakekenNdu enda, i bas pasu-pasuNdu, ergiah-giah ia i bas muji ras mpermuliaken Kam, arah semangat guna banci ndahiken dahin, sentudu ras kai si iaturken man bana i bas pelayanen Mamre. Tek kami Bapa i bas pasu-pasuNdu, kerina enda jadi alatNdu guna ncidahken sinalsal terangNdu bas doni enda. Bapa, bage ka pe bas paksa enda ras-ras kami ertoto nandangi kekelengen kami, Nande Kevin Bangun. I ja Bapa, i bas piga-piga wari si enggo lepas ia ndatken sada kejadin dingen erkiteken si e ia harus irawat. Janah ngataken bujur kami i bas pasu-pasuNdu, ia enggo banci mulih ku rumah. E maka Bapa, ras-ras kami ertoto, sempurnakenNdu kesehaten kekelengen kami Nande Kevin Bangun. Bere Tuhan, maka kai pe bas daging kulana la lit si menghalangi ia, guna banci ndalanken aktivitas, guna banci ndahiken pendahin, sebab Kam Dibata si ngangkatken pinakitna. Bapa si ni Surga, bage ka pe ras-ras kami ertoto nandangi kekelengen kami, nande e nge beru Surbakti, nande e nge Surbakti. I ja Bapa, i bas piga-piga wari si lepas, i bas wari si nderbih, ia ndalani sada operasi. Janah i bas si e Bapa, operasi enda enggo erdalan alu mehuli, terpuji gelarNdu. Dingen i bas pemulihen kesehatan kekelengen kami nande e nge enda, tek kami tanNdu si melias si menjamah ia, keleng ateNdu si melawat ia, seh maka pulih kekelengen kami, dingen banci pe ertambah kesehatenna. Bage ka pe kekelengen kami Naras Justin Ketaren. Bapa si ni Surga, kekelengen kami enda pe sangana irawat i Rumah Sakit Immanuel. Bapa, i bas pasu-pasuNdu ras-ras kami ertoto mindo perkuah ateNdu, jamahNdu, lawatNdu kekelengen kami enda, i bas gelarNdu si badia Bapa, bereken kesehaten. Kerina tambar si pakekenna bas pasu-pasuNdu, erbahanca malem mejuah-juah ia. Bage ka pe nandangi kemahenNdu si ngepkep dingen si ngerawatca pe, berekenNdu kesabaren, berekenNdu gegeh, guna banci ka pe nehken perawatan si terbaik nandangi kekelengen kami. Bapa, bage ka pe ras-ras kami ertoto nandangi sinaturuan kami si lit i bas Bandung Pusat, e me kekelengen kami Bapa Rasmita Ginting, bage ka pe kekelengen kami Diaken Nande Egia Sembiring. Bapa si ni Surga, i bas perawaten bage pe ras pemulihen kesehaten kekelengen kami enda, icidahkenNdu kuasaNdu. Malem ia, sehat ia, i bas gelarNdu si badia. Bapa, bage ka pe ras-ras kami ertoto nandangi kerina anak-anakNdu si enggo nehken persembahen persepuluhen, bage pe ras persembahen pengataken bujur. Bapa si ni Surga, i bas pasu-pasuNdu ku tengah-tengah kegeluhenna, ertambah-tambah kemalemen atena. Terkhusus ertoto kami nandangi kekelengen kami, keluarga Diaken Emeritus Bapa Lista Ginting, nandangi kekelengen kami, keluarga Pertua Emeritus Bapa Armiana Sitepu. I ja Bapa, igejap kekelengenndu, ijapken kemahenndu, pasu-pasundu ku tengah-tengah keluarga, lit ia bas kesehaten ras kejuah-juahen, bage pe tetap maler rejeki ku bas tengah-tengah kegeluhenna. Emka bas si e Bapa, isehkenna persembahen pengataken bujur ku tengah-tengah gerejandu. I bas pasu-pasundu, malem ate kekelengen kami enda. Bage ka pe keluarga Bapa Noel Manopo, i ja Tuhan, i bas piga-piga waktu si lepas anak kekelengen i tengah-tengah jabu lit i bas keadaan sakit. I bas paksa enda Bapa enggo sehat mejuah-juah. E maka bas si e Tuhan, ngataken bujur keluarga enda. E maka ras-ras kami ertoto, maka keluarga enda pe tetap lit bas keleng atendu saja. Anak kekelengen pe, i bas wari-wari si reh enda, tetap lit i bas kesehaten ras kejuah-juahen. Bapa si ni Surga, bage ka pe kekelengen kami Hesron Sitepu, Rafli Aronta Sitepu, Rehulina beru Surbakti, bage ka pe kekelengen kami Seliwati beru Ginting. Bapa si ni Surga, i bas pasu-pasundu ku tengah-tengah kegeluhenna, malem atena. Iberekenndu pendahin, iberekenndu rejeki. Emka bas si e Bapa, tetap endesken kami kekelengen kami enda ku bas tan kekelengenndu. Maka Bapa, yang terbaik tetap Tuhan sediakan bagi mereka. Kerinduan, ketedehen atena bas kegeluhenna pe, e pe isediaken Tuhan i bas wari-wari si reh enda. Kekelengen kami keluarga Bapa Lia Ginting. Bapa si ni Surga, ertoto kami, maka Kam dage tetap Bapa si nemani, si masu-masu kekelengen kami enda. Terkhusus i bas nehken perawaten nandangi nande kekelengen i tengah-tengah jabu nande Lia. Bapa, tetap kami ertoto, maka gegeh kesehaten si rehna bas Kam nari, e kap iberekenndu nandangi kekelengen kami enda. Bage ka pe Tuhan, keluarga Kekelengen kami si lit i bas sektor enem, tetap endesken kami ku bas tan kekelengenNdu, pasu-pasuNdu ia. Bage pe keluarga Bapa Axel Barus. I ja Tuhan, anak kekelengen enggo ka banci ngaloken tanda peridin. Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu kekelengen kami enda, pasu-pasu anak i tengah jabu si ngaloken tanda peridin pe seh maka malem atena. Bage ka pe kekelengen kami keluarga Nande Erlita Tarigan. I bas acara pemasu-masun, bage pe ndungi adat perjabun anak kekelengen i tengah-tengah jabu, bas enggo erdalan alu mehuli terpuji gelarNdu. Bahan dage maka jabu si mbaru enda pe tetap jadi jabu si erkemalangen man baNdu saja. Bapa si ni Surga, bage ka pe kekelengen kami keluarga Bapa Epidonta Ginting. Tetap pasu-pasuNdu ia i bas ndahiken dahinna, berekenNdu gegeh, berekenNdu kesehaten, malem atena. Bapa, bage ka pe ras-ras kami ertoto, nandangi kerina anak-anakNdu si bas minggu enda berulang tahun bage pe berulang tahun perjabun. Bapa si ni Surga, si berulang tahun Bapa, malem atena, sebab ertambah-tambah si mehuli si berekenNdu, si sikapkenNdu man bana bas kegeluhenna. Bage ka pe, nandangi kekelengen kami si berulang tahun perjabun, Bapa si ni Surga, ras-ras kami ertoto, maka i bas pertambahen usia perjabun, reh ngasupna ia kerina bas jabuna, guna nggejapken kebahagian bage pe kemalemen ate. Reh ngasupna ia sikeleng-kelengen ras sisampat-sampaten i bas ndalani wari-wari kegeluhen. Bapa si ni Surga, enda kami kerina anak-anakNdu, i bas kami erpengendes ras ernalem man baNdu, tek kami, maka tanNdu si melias e kap ijujurkenNdu man kami, guna ngepkep kami bas ndalani wari-wari kegeluhen kami. Alemi kami bas salah dosa kami, Bapa. I bas Kristus Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Siap. Cakakin belum kelekaha. Jadi saja, Bang. Tes. Dilo ketua Mamriah, dilo ketua Mamriah jenda. Cek. Ya, silakoken pelantiken si pemena pergantin pengurus Mamre Runggun, e maka si peduaken pelantiken Mamre sektor-sektor i bas Runggunta, e maka alu mehamat man bandu senina Mamre, pengurus Mamre Runggun, Ketua Mamre Runggun, Bapa Inge Surbakti, ras Sekretaris Bapa Putri Ginting, Mari reh kam ku lebe enda. Surat Keputusan nomor 98 garing SK garing GBKP Bandung Barat garing 1 garing 2022. Menimbang satu, bahwa telah berakhirnya masa bakti pengurus Mamre GBKP Runggun Bandung Barat periode 2015 sampai dengan 2020. Dua, terpilihnya pengurus Mamre GBKP Runggun Bandung Barat periode 2020 sampai dengan 2025 dalam musyawarah Mamre GBKP Runggun Bandung Barat pada tanggal 13 November 2021, dipandang perlu menetapkan dalam satu surat keputusan. Tiga, keputusan musyawarah Mamre Runggun Bandung Barat sudah disetujui dan direkomendasi BP Mamre Klasis nomor 12 garing BP Mamre KBD garing S garing 10 garing 2021. Mengingat satu, Tata Gereja GBKP dalam Tata Dasar pasal 8 poin 7, Tata Gereja GBKP dalam Tata Laksana bab 40 pasal 165, 166.1 dan pasal 167.8. Dua, P2P Mamre GBKP pasal 25 tentang penyisipan pengurus. Memutuskan, menetapkan, satu, mengangkat pengurus Mamre GBKP Runggun Bandung Barat periode 2020 sampai dengan 2025, Ketua Bidang Persekutuan atas nama Thomas Junior Sembiring, Sarjana Teknik. Dua, dalam pengurus Mamre GBKP Runggun Bandung Barat menjalankan tugasnya dan bertanggung jawab kepada Musyawarah Mamre Runggun, Sidang Majelis Runggun Bandung Barat, dan koordinasi kepada BP Mamre Klasis Bekasi Denpasar. Tiga, surat keputusan ini berlaku sejak pelantikan dengan ketentuan dapat diubah kembali bila kemudian hari ternyata ada terdapat kekeliruan. Dikeluarkan di Bandung tanggal 16 Januari 2022, Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Bandung Barat, Sekretaris Pertua Damel Sembiring, Ketua Pendeta Maslan Sitepu, mengetahui BP Mamre GBKP Klasis Bekasi Denpasar, Ketua Paska Puluaji Sinuaji, ditandatangani. Surat Keputusan nomor 97 garing MRBB garing SK garing 1 garing 2022 tentang pengurus Mamre Sektor GBKP Runggun Bandung Barat periode 2020 sampai dengan 2025. Menimbang bahwa telah berakhirnya masa bakti pengurus Mamre Sektor GBKP Runggun Bandung Barat periode 2015 sampai dengan 2020. Dua, terpilihnya pengurus Mamre Sektor GBKP Runggun Bandung Barat periode 2020 sampai dengan 2025 pada tanggal 9 Januari 2022. Memperhatikan satu, Tata Gereja GBKP dalam Tata Dasar pasal 8 ayat 7 tentang pembentukan unit pelayanan runggun. Dua, Tata Gereja GBKP dalam Tata Laksana bab 40 pasal 165, 166.2, 3, dan pasal 167 ayat 8. Tiga, P2P Mamre GBKP. Memutuskan, menetapkan, satu, mengangkat pengurus Mamre Sektor GBKP Runggun Bandung Barat periode 2020 sampai dengan 2025. Dua, adapun susunan pengurus Mamre Sektor GBKP Runggun Bandung Barat adalah sebagai berikut, susunan terlampir. Tiga, dalam kepengurusan Mamre Sektor, dalam kepengurusan Mamre Sektor GBKP Runggun Bandung Barat menjalankan tugasnya dan bertanggung jawab kepada Musyawarah Mamre Runggun, Sidang Majelis Runggun Bandung Barat, dan koordinasi dengan BP Mamre Runggun Bandung Barat. Empat, surat keputusan ini berlaku sejak pelantikan dengan ketentuan dapat diubah kembali bila kemudian hari ternyata ada terdapat kekeliruan. Dikeluarkan di Bandung tanggal 16 Januari 2022, Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Runggun Bandung Barat, Sekretaris Pertua Damel Sembiring, Ketua Pendeta Maslan Sitepu. Susunan pengurus Mamre Sektor periode 2020 sampai dengan 2025, Sektor 1, Ketua Hasian Ginting. Sekretaris Abdi Supriyadi Pinem. Bendahara Erjunianta Bukit. Anggota Yoel Ginting. Sektor 2, Ketua Supriyanta Sitepu. Sekretaris Febrianto Barus. Bendahara Robin Ginting. Anggota 1, Adi Ginting. Anggota 2, Nantarista Sembiring. Sektor 3, Ketua Mulia Keliat. Sekretaris Rukun Alexander Ginting. Sektor 4, Ketua Misran Barus. Sekretaris Wilman Lares Manuel Manopo Perangin-angin. Bendahara Eliakim Tarigan. Anggota 1, Robin Tarigan. Anggota 2, Indra Masri Perangin-angin. Sektor 5, Ketua Junior Randy Immanuel Ginting. Sekretaris Julprianto Ginting. Bendahara Christian Sitepu. Anggota Thomas Junior Sembiring. Sektor 6, Ketua Kenal Sembiring. Sekretaris Basmi Ginting. Bendahara Martin Sembiring. Anggota 1, Ronald Nugroho Surbakti. Anggota 2, Yudi Harnas Purba. Sektor 7, Ketua Alfrianto Sembiring. Sekretaris Muaranta Sebayang. Bendahara Esra Ginting. Ise ndai? Mamre Runggun ndai, Mamre Runggun. Ketua Mamre, Kapar Mamre Runggun ndai, ise ndai? Oh, si Mamre Runggun. Oh, ya. Ikang de junior. Si Mamre Runggun. Si Mamre Runggun. Ketua bidang persekutuan Mamre Runggun da. Ada saja tau tadi gelarna saya aku perlu. O senina ras turang kerina, i jenda tedis senina ntah turangta si enggo terpilih jadi pengurus Mamre Runggun, bage pe pengurus Mamre Sektor GBKP Runggun Bandung Barat, guna periode 2020 seh 2025. Man bandu si terpilih jadi pengurus Mamre Runggun, bage pe Mamre Sektor, i bas Runggun GBKP Runggun Bandung Barat, isingetken lebe man bandu aturen dahin si jadi palas i bas kam erdahin i tengah-tengah persekutuan kategorial Mamre. E me sada wadah pembinaan ras pelayanen nandangi perbapan i bas GBKP. Dahin Mamre GBKP erpalas ku bas Pustaka Si Badia, Padan si Ndekah ras Padan si Mbaru, si naksiken Tuhan Yesus e me Anak Dibata, Juru Selamat ras Penebus manusia. Mamre muat bagin i bas dahin gereja, e me kesaksin, persadan ras pelayanen, guna ngaturken dahin-dahin i tengah-tengah Mamre GBKP, e maka perlu ilitken sada kepengurusen Mamre. Begiken kam lebe Kata Dibata kerna dahin e si pemena. Adi sekalak ersura-sura jadi pemimpin perpulungen, ersura-sura ia nandangi dahin si mehuli. Si peduaken, tetapkenlah ukurndu, ola mbewat-mbewat, mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sebab ietehndu maka la sia-sia dahin si dahikenndu i bas Tuhan. I bas dahin e atan pe sada, ngaturken dahin-dahin Mamre, gelah seh ia ku bas perayakenna, bagi si tersena i bas pokok-pokok peraturen Mamre GBKP. Dua, mpermakani kerina anggota Mamre, gelah mejingkat ia nehken dahin si niaturken GBKP. Telu, meritaken Berita Si Meriah, njagai persadan, dingen ndahiken dahin pelayanen bagi si niaturken GBKP. Dagena kenca enggo ibegi kam kata si tersinget i datas ndai, i bas atendu erdahin, dalankenlah kerina si enda alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun Mamre. Genduari iendesken me dahin e man bandu. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." I bas gelar Runggun GBKP Bandung Barat, ilantik kami kam jadi pengurus Mamre Runggun. E me kekelengen kami, Thomas Junior Sembiring, sebagai Ketua Bidang Persekutuan. I bas gelar GBKP Runggun Bandung Barat, ilantik kami kam jadi pengurus Mamre GBKP Sektor GBKP Runggun Bandung Barat. Kekelengen kami, Hasain Ginting sebagai Ketua Mamre Sektor 1, Abdi Suprianta Pinem sebagai Sekretaris, R. Junianta Bukit sebagai Bendahara, Yoel Ginting sebagai anggota. Kekelengen kami Suprianta Sitepu sebagai Ketua i bas Sektor 2, Febrianto Barus sebagai Sekretaris, Robinson Ginting sebagai Bendahara, Adi Ginting sebagai anggota, Natarista Sembiring sebagai anggota. Kekelengen kami, Mulia Keliat sebagai Ketua Mamre Sektor 3, Rukun Alexander Ginting sebagai Sekretaris, Rukun Alexander Ginting sebagai Bendahara. Bage pe kekelengen kami, Misran Barus sebagai Ketua Mamre Sektor 4, William Lares Manuel Manopo Peranginangin sebagai Sekretaris, Eliakim Tarigan sebagai Bendahara, Robin Tarigan sebagai anggota, Indra Masri Perangin-angin sebagai anggota. Kekelengen kami Junior Randy Immanuel Ginting sebagai Ketua Mamre Sektor 5, Julprianto Ginting sebagai sekretaris, Christian Sitepu sebagai bendahara, Thomas Junior Sembiring sebagai anggota. Kekelengen kami Kenal Sembiring sebagai Ketua Mamre Sektor 6, Basmi Ginting sebagai sekretaris, Martin Sembiring sebagai bendahara, Ronald Nugroho Surbakti sebagai anggota, Yudi Harnas Purba sebagai anggota. Kekelengen kami Alprianto Sembiring sebagai Ketua Mamre Sektor 7, Muaranta Sebayang sebagai sekretaris, Esra Ginting sebagai bendahara. Ilantik kami kam i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Man bandu kam kekelengen kami, si enggo ilantik jadi pengurus Mamre sektor, mari i bas paksa enda ngadap kam kempak perpulungen. Man bandu kam kerina kekelengen kami ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Bandung Barat. Enda me kekelengenta kerina si enggo ipercayakenndu, ipilihndu jadi pengurus Mamre sektor. E maka, alokenlah pengurus Mamre GBKP sektor 1 seh ku bas sektor 7 i bas GBKP Runggun Bandung Barat. Pehaga dingen totoken kam ia, gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahinna. Mari ka kam kekelengen kami ngadap kam mulihi kempak mimbar. Ras kita rende sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 294 ayat 2. Diri si melu-kelu, si pesikap, ukur si ngeduk-ngeduk, jadi pinterlah. Pesai-pesai dalanna Raja Mulia. Babailah kalak kerina nembah man baNa. Si alo-alo Ia, ralep-alep la min kita, pesikaplah inganNa bas ukurta. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, enda kerina Bapa kekelengen kami, si ipercayakenndu, si ilayakkenndu jadi pengurus Mamre i bas Mamre Runggun bage pe ras Mamre sektor. Ertoto kami Bapa maka perlengkapindu ia. Ajarindu ia, tegu-tegundu ia Bapa. Bage ka pe ertoto kami, maka Kam dage Tuhan tetap si masu-masu i bas kegeluhenna, i bas jabuna sekalak-sekalak, i bas pendahinna, i bas usahana. Bahan Bapa, maka i bas ia ilayakkenndu jadi pengurus Mamre, baik bas runggun bage pe bas sektor. Enda kerinana erbahanca reh ulina jabuna, reh ulina usahana pendahinna. Bage ka pe e kerina jadi gegeh, jadi semangat man bana, guna banci ngelai Kam i bas tugasna masing-masing, sue ras jabaten si berekenndu i bas kepengurusen Mamre enda. Endesken kami akhir ku bas tanNdu, Tuhan, pakeken ia guna pebelangken kinirajanNdu. I bas Kristus Yesus. Amin. Banci kam kundul kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, terpuji gelar Tuhan. Mamre sektor bage pe penyisipen pengurus Mamre Runggun enggo ka banci silakoken i bas wari enda. Tetap kita ertoto gelah banci Mamrenta pe semakin ipakeken Tuhan luar biasa i bas ia ndahiken dahin-dahinna kerinana. E maka bas paksa enda, ras-ras kita ersikap guna ngendesken persembahen khusus i bas pelantiken Mamre. Persembahen enda sitaruhken ku lebe, kam kari kerina kekelengen kami si ilantik ndai kari perlebe, e maka kari iikutken ngawan-ngawan ni perpulungenta. Mari ras kita rende i bas kita nehken persembahenta, Kitab Ende-endenta 217. Meriah kal ukurta mujikenca Dibata Raja. si suin, sembah Ia memadi. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari radu ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata nepa kam alu tempasNa, gelah kam ngasup jadi temanNa guna njagai ras mpekena-kena doni enda. Bujur Tuhan, i bas kepercayaenNdu man kami, erpadan kami guna njagai ras mpekena-kena doni enda. Kerina ibereken Dibata man bandu gelah kegeluhenndu e jadi mehuli. Ateku tetap njaga kiniulin Tuhan, si enggo isuankenNdu i bas diringku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Ia i bas Kitab Ende-endenta 185. Dibata Bapanta ringan i Surga, si njaga geluhta i pertibi e, warna man baNa i bas geluhta, ikutken kataNa suari berngi pe. Beritaken dage kiniulinNa, rikut pe kelengNa banta kerina, gelah min kerina daten liasNa, dame bas pusuhta em peratenNa. Ertoto kita sibelasken pertoton Tuhan ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babai Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah kam ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Pekena-kenalah doni enda. Ingetlah maka Dibata tetap ras kam seh ku kedungen doni enda, dingen aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siangayo Dibata ersinalsal i babondu janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Puji Tuhan, kebaktin Minggunta banci dalan mehuli, gundari bengket kita ku paksa tenang, paksa tenang si benai. Amin. Mejuah-juah, selamat hari Minggu man banta, salam sehat. Tes. Man senina Mamre si mbaru lantik ndai gelah poto lebe sekali ras pendeta. Ipersilahken kami ku depan kam kerina, gelah poto sekali ras pendeta, bujur.